Babalelwa ngaphaya ko-227,000 abasebenzi bezempilo ebebhalisele inkqubo isisonke 2 yogonyo ngexesha leholide zehlobo kunyaka ophelileyo. Kuleveki isebe lezempilo lazise ngokusesikweni iiBoosters ezizakuncedisa ekulweni iCOVID-19. We do have more evidence now around the safety and efficacy of the heterologous boosting. There have been some changes in how these vaccines are registered with SAPRA. And finally, it was a move to increase access to booster doses. Elisebe liphinde layibethelela into yokuba uninzi kulutsha oluphakathi kweminyaka eyi-18 ukuya kutsho ku-34 basemadolwanzima ukugonyela le ntsholongwane. Abo bagonyele iCOVID-19 ngenjikalanga yanamhlanje bavakalise izimvo ezahlukeneyo mayelana neziBoosters. I came here for boosters, so I'm going to have to come and take those second boosters. I have vaccinated and then I took Johnson & Johnson. And then they explained to me that there's going to be a booster that I have to take. Urhulumente uthi uza kubhengeza amaphulo akhe naza kukhuthaza uluntu ekubeni lugonye.